Karbi Anglong Nihang Nijang angbong chot kali, Assam angkangpi angbong pen kachethang klong alangsun, Kangthilangso alangsun, pining aningkan sirkep arta kepleng arni, Nomati Mondol Congress Committee ahin pen alir alon piponsi ingdeng sirkep Kangthilangso alangsun amahang kethek arni talonpon. Kangthilangso alangsun amen chelongdet aphi ta bangso alangsun pirthe adang amonit atum chinipon vangve asonsi mandetlo. Laso ajok kedamtang kacharipon asorkar Nomati constituency pen karjapon abarim EM Ashok Teron munthiponsi bangso Kangthilangso alangsun along an humri damsi pirthe adang kapachethangponji aphan sai kedengpon pangchengponlo. Bangso pen ajok rat kaprek kaprek arat atum chinisi kejui kelang aphan vanglo. Bangso pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi ahin pen sitame ansose kapalangme thuji aphan pura ke-ongdung kachingthur asai dengponthusi ansose anong chethangponthu longlo. Laso pen ajok kedamtang Matijong niphai throksi arni pen abangke Kangthilangso alangsun ningkan sirkep kepleng arni ning karong pen talonpon longlo. Bangso Kangthilangso alangsun kangpupon thek pen ajok pini arni Karbi Anglong arat chot kalisi Nihang Nirep arat atum sitame langsun nangkelangji aphan vanglo. Lapuson asai keme keklempon thek ajok EM abarim Ashok Teron aphan rat pen kachoro pajirpon. Non ingdeng sirkep Kangthilangso picnic spot katalon longlok abangke ilitum akopai lapen ilitum ning cheparong. Athema ilitum ladak hako pen sitame langsun do sita lason picnic spot abangke ave, lasi sitame ilitum kadokave ilitum EM barim alangli Ashok Teron sir kachepaduk pen ajoine pini ilitum labangso adim along ilitum kecho athai kelang athai nangbonai pen ilitum ko-an lone ilitum Kangthilangso arat pusitame akerap longlo lapen ilitum Den Arong arat pusitame dukan pen chenglok kadokave sitame akerap longlo, lasi nelitum ning cheparongpon pini ke ingdeng sirkep, ningkan sirkep an keplenglo. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.